Matijong achiklo niphai 12 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang asu Sami Rimthin Ronghangpi ningkan isi kechok arni CEM Bungalow along katalon pon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang asu Sami Rimthin Ronghangpi ningkan isi kechok arni CEM Bungalow along katalon pon. Labangso katalon pon along EM Madhuram Lekthe, EM Ritesh Enghi, EM Amarsing Tisso lapen Karbi Anglong Autonomous Council along EM, MAC atum manpeng pen chetongdunsi Sami Rimthin Ronghangpi aphan ningkan isi kechok arni Arnam along kadokave ta hirjume hangpisi bangso Rimthin Ronghangpi ningkan isi kechok arni mesen pen katalon pachun ponong pamelo. Dongkamukam pen Joysing Hanse, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Happy birthday, birthday to you. Happy birthday, birthday to you. Kai kimi nang kai ringpi seng kani si nang peng pini hem hem Arnam Hemphu Arnam along hirjume nang hangpi angdi isi angdon isi sampri atur nang patur si purthimi pate yang pini lason thangthang nang pirpi kaha cheke pate yang sominta akeme pi mang ason do-an papleng nang nang kai ringpi along asong si lara do-an hirjume nang hangpi Hemphu Arnam along an Sami so Rimthin Ronghangpi. Happy birthday to you, Sami so Rimthin Ronghangpi. Happy birthday, birthday to you. Happy birthday, birthday to you. Chinghon, Sami apai apo kachinghon, aphu aphi kachinghon, don rat lapen rat do-an ta hache arni ning cheparong dunsi kangni kangni. Happy birthday, birthday.